Elas kord üks päris suur tüdruk Piia. Ta oli juba 6-aastane ja ta teadis, et tal on käia lasteaias veel vaid natuke aega. Ta ootas suure huviga oma lõpupidu ja ta teadis, et tal on vaja veel päris mitu asja selgeks õppida enne, kui ta saab kooli minna. Piia elas koos oma ema ja isaga. Nad tegid palju asju koos. Nad vaatasid raamatut ja käisid jalutamas ja mängisid õuealal. Piia armastas oma vanemaid kohe väga. Ja nagu ikka, Piia ema viis Piiat hommikuti tavaliselt lasteaeda. Piial oli lasteaias ees suur seltskond sõpru, kellega ta väga mängida tahtis. Ja igal hommikul ei jõudnud ta ära oodata, millal juba saaks lasteaeda, et seal teistega mängida. Aga ühel päeval juhtus, et kui nad lasteaeda läksid, oli ukse peal silt ja sildi peal oli kirjutatud kinni. Piia muutus järsku väga kurvaks ja Piia ema pidi selgitama, et jah, tõesti, praegu on üks kuri viirus ringi liikumas ja seetõttu on lasteaed kinni pandud, et te tervena püsiksite. Aga nüüd, Piia, nüüd sa pead natuke aega üksinda mängima. Me saame küll koos, aga oma kaaslastega niimoodi mitte. Piia oli kodus. Ta vaatas oma mänguasju ja mõtles küll, mis siis nüüd teha. Kas nüüd nii jääbki, et ma ei saagi oma lasteaia sõpradega mängida? Ja natuke ju võib, aga ühel hetkel hakkab niimoodi ju igav. Ja mänguväljakulgi, kus me vahest kokku saime, olen ju ainult mina. See oli päris kurb niimoodi mõelda. Ja siis tuli veel selline käsklus, et enam mänguväljakule ka minna ei tohi. Nii et Piia jäi päris koduseks. Piia mõtles, mida küll teha. Ja ta otsustas, et kui mõni inimene mööda läheb akna tagant, siis ta lehvitab talle. See kindlasti tõstab tuju. Ja nii ta siis seisis, ta ootas päris pikalt. Ja aeg-ajalt, kui ka mõni üksik inimene mööda läks, tõstis Piia innukalt käe, naeratas ja lehvitas. Ja vahest sai lehvituse vastu ka. Aga siis hüüdis ema, Piia, tule sööma! Ja Piial tekkis mure. Mis siis, kui söögi ajal keegi läheb akna tagant mööda? Ta võttis kärmesti paberi, kirjutas sinna paar sõna ja kleepis selle aknale. Ta kirjutas sinna, ole terve. Ja ta võis rahuliku südamega minna sööma. Ja õhtul mõtles ta veel oma sõprade peale, tahaks nendega rääkida. Ja siis küsis ta ema käest, ema, kas võib niimoodi, et helistame Maria emale? Kas ma võin kasutada sinu peenet telefoni, nii et ma ka Maria nägu näeks? Ja nii nad siis tegidki. Helistasid Mariale. Piia istus kohe põrandale vaiba peale ja rääkis ja küsis, kuule Maria, kuidas sinul tervis on? Minul on päris hea, aga sinul? Tuli välja, et Maria on ka terve, tänu taevaisale. Nii saidki nad omavahel natukene arutatud, mida nad päeva jooksul teinud on, mis mänge ta on mänginud ja otsustasid, et äkki järgmisel päeval jälle võivad helistada. Aga Piia tundis, et miskit oleks nagu puudu, et on midagi, mida ta saaks veel teha. Ta võttis paberi ja pliiatsi, kirjutas kõik oma rühma õpetajad paberi peale, rühma kaaslased paberi peale ja kes tal veel meelde tulid. Ja kui õhtupalve tuli, siis Piia võttis kohe nimekirja ette ja et mitte keegi tal meelest ära ei läheks, kelle pärast palvetada, pani ta ju kohe selle nimistu endale sinna ette ja palvetas kõigi pärast, et taevaisa annaks neile ikka tervist ja rõõmsat meelt ja tarkust kodus püsida, et olla ise terve ja hoida teisi tervena. Annan ülesande sullegi. Mõtle,
mida sina saaksid teha nüüd kodus olles, et rõõmustada teisi ja et teha endal elu huvitavamaks ja rõõmsamaks?